Pertama sekali, ada hadis sahih Pak Ustaz yang mengatakan bahawa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan masuk ke dalam syurga tanpa hisab dan tidak diazab seramai 70,000 orang. 70,000 orang daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan masuk syurga tanpa hisab dan tanpa diazab. Saya mohon pencerahan Pak Ustaz. Siapa 70,000 orang dari kalangan umat Muhammad? Sehingga sahabat begitu mendengar penjelasan Nabi itu memohon kepada Allah. Memohon pada Nabi. Tolong doakan aku, ya Rasulullah, agar aku termasuk ke dalam salah seorang daripada 70,000 umatmu yang masuk syurga tanpa hisab dan tanpa azab. Nama sahabat itu Ukashah. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa, "Ya Allah, masukkanlah Ukashah ke dalam salah seorang dari kalangan umatku yang 70,000 orang itu masuk syurga tanpa dihisab dan azab." Beruntungnya Ukashah dapat doa Nabi. Hadis sahih. Lalu sahabat yang lain juga minta. Jawab Nabi terhadap yang meminta yang kedua ini setelah Ukashah, Nabi hanya jawab singkat, "Ukashah telah mendahului kamu." Jawaban sopan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak mau mengecewakan. Nabi hanya menggunakan istilah, "Ukashah telah mendahului kamu." Wallahu a'lam apa maksud Nabi. Sebab kata ulama hadis, apabila Nabi layan semua sahabat-sahabatnya, sampai bila Nabi tidak rehat? Cukup Nabi jawab, "Ukashah telah mendahului kamu." Nah, sekarang timbul pertanyaan. Pak Ustaz, 70,000 dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab. Maksudnya hanya 70,000 sajakah? Sedangkan umat Nabi Muhammad ribuan juta, berbilion. Okey. Hadirin dan hadirat, para ulama berbeza pendapat tentang maksud 70,000 umat Muhammad masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab. Para ulama akidah berbeza pendapat. Ada pendapat yang mengatakan yes, hanya 70,000. Mereka memahami hadis itu secara zahir. Zahirnya begitu, begitulah. Tapi ulama hadis yang lain, dan ini menurut Ustaz lebih kuat, istilah 70,000 itu hanya ingin menyatakan atau menunjukkan lil kasrah, sangat banyak.
Bukan exactly 70,000 itu saja, 7,001 keluar, tak masuk. Bukan itu. Sebab bahasa Arab ini, dia penuh dengan majaz, kinayah. Majaz maknanya disebut lain, tapi maknanya lain. Dengan makna kiasan. Ustaz cenderung pada makna yang kedua ini. Sebab kata ulama hadis, menafsirkan atau menjelaskan makna hadis ada dua cara. Ada tekstual, ada kontekstual. Tekstual maknanya berdasarkan teks. Kontekstual berdasarkan konteks. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kalau yang memahami, kalau Nabi kata 70,000 saja yang masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab. Yang lain semuanya dihisab. Itu maknanya dia ambil kesimpulan hadis atau doa itu. Hadis itu dia mengambil kesimpulan secara teks. Teks maknanya yang zahir, yang tersurat. Tapi ulama lain melihat dari sudut konteks. Bila awak beriman, lagi beramal saleh, awak pula sebarkan dakwah dan sabar pula menghadapi cemoohan orang. Dalam konteks itu, awak tak akan rugi di dunia dan di akhirat. Lebih-lebih lagi di akhirat. Sungguh banyak ayat-ayat Quran menyebut U'iddat lil muttaqin. Syurga itu disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Surat Maryam yang mampu melintasi siratal mustaqim hingga sampai ke destinasi syurga hanya orang-orang yang bertakwa. Lalu Allah Subhanahu wa taala sebut banyak sungguh sifat-sifat orang-orang yang bertakwa dalam Al-Quran. Ikuti saja sehingga kita jadi orang yang bertakwa. Akhirnya kita layak masuk syurga. Sebab ada juga orang yang terhindar daripada azab neraka berkat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu maknanya pembahasannya pembahasan konteks. Sabda Nabi, siapa yang menjawab suara muazzin Bilal satu demi satu, dijawab. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah hingga akhir. Lalu diakhirinya jawaban itu dengan selawat ke atasku, kata Nabi. Kemudian diakhirinya dengan doa, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah hingga akhir. Dia layak dan berhak mendapat syafaatku. Ini maknanya bila pembahasan itu, bilangan 70,000 itu, kita hendaklah artikan dalam bentuk atau dengan makna, hendak menunjukkan banyaknya. Bukan setakat 70,000 saja. Wallahu a'lam. Apalagi kita disuruh oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar berdoa, Allahumma
hasibni hisaban yasira. Ya Allah, permudahkanlah bagiku. Hisabkan diriku di akhirat nanti dengan hisab yang ringan. Itu menyusul nanti insya-Allah doa yang juga ada di dalam buku ini. Allahumma hasibni hisaban yasira. Maknanya orang tersebut tidak akan dibuka buku catatannya. Nah, dia hanya lalu saja. Itu juga membawa makna bighairi hisab. Ini belum lagi firman Allah Subhanahu wa taala ayat 10 dari surat Az-Zumar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah akan beri ganjaran kepada orang-orang yang sabar bighairi hisab. Satu di antara makna bighairi hisab, orang yang sabar masuk syurga tanpa hisab. Oleh sebab itu, banyak-banyak sajalah bersabar. Di dunia ini, orang cemuh, orang caci macam mana pun, sabar. InsyaAllah kamu nanti akan masuk syurga tanpa hisab. Sehingga ada satu riwayat, ada gerombongan di akhirat nanti yang masuk syurga, tidak perlu dihisab. Lalu malaikat bertanya, Man antum? Siapa kamu yang tidak perlu dihisab? Apa jawaban orang itu? Rombongan itu, Nahnu sabirun. Kami adalah orang-orang sabar. Bukankah Allah telah berjanji Allah tidak akan hisab orang-orang yang sabar. Ini maknanya pemahaman itu berdasarkan konteks. Wallahu a'lam. Itu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang diberi atau tidak dihisab pada hari kiamat dan tidak diazab berkat kesabaran kita, keimanan kita, amal saleh kita, akhlak kita dan lain-lain. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Jumpa lagi insya-Allah pada minggu hadapan, hari Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Khamis. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzu bika minal jubni wal kasali. Allahumma inna na'udzu bika minal ajzi wal kasali. Ya Allah, kami mohon dilindungi daripada sifat lemah dan malas. Wa na'udzu bika minal jubni wal bukhli. Kami juga mohon dilindungi daripada sifat dungu, bodoh dan bakhil. Wa na'udzu bika minal harami. Kami juga mohon dilindungi ya Allah daripada tua bangka. Wa na'udzu bika min azabil qabri. Kami juga mohon ya Allah daripada azab kubur. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha. Ya Allah, kami mohon Engkau hiasilah diri kami ini dengan sifat takwa dan bersihkanlah diri kami dari segala sifat-sifat kotor dan tercela. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha. Ya Allah, kami mohon dilindungi daripada ilmu yang tidak berguna dan kami juga mohon dilindungi daripada hati yang tidak khusyuk. Wa na'udzubika min nafsin la tashba' wa na'udzubika min da'watin la yustajabu laha. Kami juga mohon ya Allah dilindungi daripada diri yang tak pernah kenyang dengan hal-hal keduniaan
Dan kami juga mohon, Ya Allah, agar Engkau lindungi kami daripada doa-doa kami yang tidak Engkau kabulkan. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah, wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.